Masana bwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti koma poyamba naye mitu yake. Unduna ona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena wachenjeza nzika za dziko lino kuti zipewe maulendo opita ku mayiko achituya pomwe kwabuka nkhondo. Boma lapempha alimi auchi kuti adzipereka uthenga okwanira okhudzana ndi malondawa kuti ulimiwu utukuke. Ndipo adindo a kampani za boma komanso zomwe si za boma awalimbikitsa kuti adzipereka mwayi kwa amayi omwe ali ndi kuthekera pa ntchito ponena kuti amayiwa ndofunika pa chitukuko ya dziko lino. Tiyambe ndi nkhani yokuti unduna ona nkhani zakunja kwa dziko lino walangiza Malawi kuti apewe maulendo a mayiko a ku Middle East mpaka mtsogolo muno. Undunawo wanena izi kutsatira kusiyana maganizo pa nkhani zachitetezo pakati pa mayiko a United States, Israel ndi Iran. Mkangano wa mayikowa wakhudzanso mayiko ena a ku Middle East ndipo wasokoneza ntchito za maulendo. Chikalata chomwe watulutsa unduna ona nkhani zakunja kwa dziko lino chati zomwe zikuchitika pakati pa mayiko atatuwa zitha kusokoneza chitetezo ndi maulendo apandege ndipo zitha kupereka chiopsezo chachikulu kwa anthu omwe ali pa ulendo ndipo akufuna kudutsira mchigawochi. Undunawo watinso izi zikuperekanso chiopsezo kwa anthu omwe ali ku Middle East. Chikalatacho chikupempha amalawi omwe akukhala ku Middle East kumachita zinthu mosamala ndi kuti adzitsatira ndondomeko za maboma a mayiko omwe akukhalamo. Undunawo wati ukutsatira ndi chidwi zomwe zikuchitikazo ndi kuti ukulumikizana ndi onse okhudzidwa kuphatikizapo maofesi akazembe. Unduna wa maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi wati kusowa kwa mauthenga okwanira pa ulimi wa uchi kukulepheretsa kukula kwa ulimiwu. Polankhula pa msonkhano wa zokambirana zokhudza ulimiwu mu mzinda wa Lilongwe, mmodzi mwa akuluakulu ku undunawo a Douglas Nkweta wati ulimi wa uchi uli ndi kuthekera kopititsa patsogolo chuma cha dziko lino pokhapokha ngati zonse zochitika mu ulimiwu zikuyikidwa poyera. Trinity Kapantengo walemba ripoti. Ngakhale ulimi wa uchi akuti ukukula kuchokera pakafukufuku yemwe anachitika mchaka cha 2013, malipoti akuonetsa kuti kusowa kwa mauthenga okwanira pa ntchito ya ulimiwu komanso kusiyana kwa mitengo ya pansika ndi zina zomwe zikutsamwitsa ulimiwu kupita patsogolo. Mmodzi mwa akuluakulu ku unduna wa maboma ang'onoang'ono ndi chitukuko cha kumidzi a Douglas Nkweta anati ngati dziko nkofunikira kuti chilichonse chidzichitika poyera pofuna kupititsa patsogolo ulimi wa uchi. Iwo anati ulimiwu uli ndi kuthekera kokweza chuma cha dziko lino makanso pogulitsa katundu wambiri kunja kwa dziko lino. Mbali ya kulima njuchi ndi kufula uchi ndi gawo limene linakhala lolekereredwa kwambiri mbuyomo. Andifo chakusadziwika kumene kuko sitingadziwe kuti tindi kuthekera kopanga uchi wochuluka bwanji kuti ngoti ukhoza tikwanira kapena sungati kwanira tindi kuthekera kuti kodi ntchito imene ingathe kuthandiza bwanji kuchitukuko cha dziko la Malawi. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la trade a Barbara Ntapara anati bungwe ili ndilodzipereka kupititsa patsogolo ulimi wa uchi mdziko muno maka pofuna kukwanitsa imodzi mwa nsanamira za masomphenya a mdziko lino a mchaka cha 2063 ndi ulimi wa uchi pamwamba. Masomphenya a dziko lino a 2063 amalimbikitsa kuti alimi akhale pamodzi ndi kugulitsa zinthu zawo kuti atenge ulimi ngati business. So kubwera kwa trade kuayika alimi pamodzi ma cooperatives zikutanthauza kuti alimi azitha kukhala ndi mphamvu yopempha mitengo imene akuifuna ya ma products amene akupanga monga apapa amene akulimira ulimi wa uchi kuti
akhale pamodzi athe kupempha mitengo imene akuifuna kwa off takers komanso kukhala anthu okhala organized zithandizanso kuti alimi amene wawo apezenso even misika ina yayikulu. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi magulu osiyanasiyana omwe ali mu ulimi wa uchi, ndipo mwa zina cholinga cha msonkhanowu chinali kukambirana za momwe ulimi wa uchi ukuyendera m'dziko muno, pophatikizanso kuoneka mavuto omwe alipo komanso momwe ulimi ungapitirire patsogolo. Trinity Kapantengo, MBC, Lilongwe. Konsolo ya boma la Lilongwe yatsindika kufunika kwa mgwirizano wabwino pakati pa mabungwe omwe akugwira ntchito za chitukuko m'madera a mbomali pofuna kuonetsetsa kuti madera onse akutukuka. Mkulu oona za ulimi ku konsoloyi a Ezra Mbendera ndiye wanena izi pa msonkhano omwe bungwe la Opportunity International Malawi linakonza kwa mfumu yayikulu Masula m'boma la Lilongwe. Ambendera ati mgwirizanowo ndothandiziranso kuti zitukukozo zizikhala zokhalitsa. Catherine Banda walemba ripoti. Mkulu oona za ulimi ku konsolo ya boma la Lilongwe a Ezra Mbendera atikamba kosowekera mgwirizano wabwino omabungwe amapezeka kuti pena akupereka ntchito za chitukuko zofanana mdera limodzi pomwe madera ena akusowekeranso ntchito za chitukukozo. Iwo atinso izi zimachititsa kuti nthawi yomwe mabungwewa anakonza yogwira ntchitoyo ikatha pasamakhale ndondomeko zilizonse zopitilizira ntchitozo. Apa Ambendera athokozanso bungwe la Opportunity International Malawi kamba ka ndondomeko ya usiwa watha yomwe limagwira mbomali, ndipo ati izi zimathandizira boma pokweza umoyo wa anthu. Zimathandizira ngati fa boma kuzindikira kuti kodi mboma ngati la Lilongwe kodi ma stakeholders ali madera ati ndi ati. Chifukwa timachita ija timachita kuti stakeholder mapping kufufuza kuyang'ana kuti kodi madera ati amene alibe ndi madera ati amene kuli ma stakeholders. Poyang'ana mapo amene aja timatha kuzindikira kuti akamabwera stakeholder uja ndiyoti timatha kuwalozera ku madera kumene kuli magapu. M'mawu ake mkulu wa bungwe la Opportunity International Malawi a Richard Chongo ati cholinga cha ndondomekoyi chinali kupititsa patsogolo umoyo wa anthu, ndipo ati akukhulupirira kuti yathandiza kutukula moyo wa anthuwa. Timaphatikiza ndithu ma program angapo monga kwapatsa ngati thandizo la mtukula pakhomo, tiwapatsa ndalama pa mwezi uliwonse kuti atha kugulira mwina zakudya, tiwapatsanso ndalama za business. Timaona kuti business imene tikwanitsa ndi chani, ena amatha kukwanitsa mwina business ya mbuzi, ena ya nkhumba, ena ya magrocery, ena timathanso kuwaphunzitsa nkhani ya kayendetsedwe kachuma komanso ma business. Timayika ma banking account komanso kuwaphunzitsa za kayendetsedwe ka moyo wawo pamodzi. Ndondomeko ya usiwa watha inali ya zaka ziwiri ndipo yakwanitsa kufikira mabanja osachepera 120 kwa mfumu yayikulu Masula ku Lilongwe m'magawo a mtukula pakhomo, kuwaphunzitsa za malonda, kupewa nkhanza pakati pa amayi ndi abambo mwa zina. Catherine Banda, MBC, Lilongwe. Pamene aphungu a nyumba ya malamulo akuchita zokambirana zawo mu mzinda wa Lilongwe, bungwe la Center for Human Rights Education Advice and Assistance CLEAR lati lalimbikitsa ntchito yopempha aphunguwa kuti akambirane nkhani yothetsa lamulo lonyonga wanthu mdziko muno. Mkulu wa bungweli a Victor Muhango wati nkoyenera kuti aphunguwa akambirane zokhudza lamuloli kamba kuti limapsinja miyoyo ya akaidi omwe alandira chilango komanso achibale awo. Amuhango anati padakali pano bungweli lakumana kale ndi kukambirana ndi akuluakulu akunduna wa zachilungamo pa za nkhaniyi. Tolankhani wathu George Banda analankhula ndi Victor Muhango. Padakali pano mmene ndikuyankhulira pano patakhala tukumana kale ndi anthu ofunikira, tinakumanapo ndi anduna azachilungamo kuwafotokozera ganizo limeneli, komanso tili ndi chiyang'aniro chonena kuti tiyambe kukumana ndi aphungu athu amene asankhidwa, chifukwa tili ndi aphungu ena amene mwina akupitiriza nkhani imene amayidziwa, koma tili ndi aphungu ena anyuwani amene angobwera kumene tiyena kukumana nawo ndikukambirana kuti atimve chifukwa chani tikuyankhula kuna kuti mwina chilango chimene chili chofunika kuchotsa. Ndeno nkhani imene ilipo tikumane nawo, komanso
tidakali kumana ndi boma ndithu kuti tiyinze boma kuti ganizo lawo likuti bwanji pa nkhani yokhuzana ndi chilango chonyonga. Ndi njira zina ziti zimene mukuchita maka poonetsetsa kuti lamulo limeneli litathetsedwa kuno ku Malawi? Tiliso ndi chiyang'aniro chachikulu kuti tikumane ndi mafumu athu chifukwa timakhulupirira kuti mafumu ndi ene ake alamulo komanso achikhalidwe izimatumu tikumane ndi mafumu tikambirane nawo komanso tikumananso ndi anzathu achipembedzo kuti nawonso tikhale nawo pansi tikambirane nawo ngati kuli kotheka nawonso tiapange lobe kuti nawonso akhale mbali yathu komanso tikumananso ndi anzathu amene ali m'maschools amene aphunzira amene ali m'maschools osiyanasiyana kuti tikambirane nawo nkhani yokhuza zimenezi ngakhalenso atola nkhani. Boma lati lipitirira kukhala pa ubale ndi dziko la China maka poonetsetsa kuti ubalewo ukupinduliranso dziko lino pa ntchito za malonda. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena a George Chaponda yayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa chikondwerero cha chaka chatsopano cha wanthu okhala mdziko la China. McDonald Chiwayula walemba ripoti. Mwambolo wa chaka chatsopano dziko la China, mchingerezi Chinese Spring Festival kapena Lunar New Year, unachitikanso mu mzinda wa Lilongwe pomwe akazembe akuluakulu boma ndi anthu ochita malonda ochokera mdziko la China amakondwerera kuti alowa chaka china. Polankhula pa mwambowu, Achaponda anati ubale pakati pa mayiko a Malawi ndi China ndi olimba kwambiri, koma tsopano masomphenya ndi oti dziko la Malawi lipitirire kupindula kupyolera mu luso lopanga katundu osiyanasiyana lomwe anthu a dziko la China ali nalo. Ndi nthawi imene ambiri amene amatithandiza kale akuchepesa kuthandiza kwawo kwa ife chifukwa tsopano zinthu zina zilipo zambiri zikuchitika mdziko. Ndiye chimenecho nchofunikira kuti ife tiyeneranso kuchita zotheka kuti tiyime patokha kwenikweni pa nkhani ya chuma. Choncho mdziko muno muli aku China ambiri amene akuchita mabizinesi ambiri mdziko muno, ndipo tili okondwa kuti akuchita zimenezi. Koma tsopano tifuna kuti chifukwa cha zimene tili masomphenya athu imene tifuna kuti zichitikire dziko lino mosogozedwa ndi president athu Professor Peter Mutharika, tifuna kuti iwowa pa ubale wawo ndi ife tsopano tiyeni tiziyendera limodzi, amati partnership, tiziyendera limodzi ndiponso mabizinesi awo ambiri asamangokhala ongogulisa zinthu muno, komanso zinthu zimene tingathe kumachita muno kupindulira Malawi, komanso zimene zingathe ife kuthandiza kuti vuto lija tili nawo losakhala ndi ndalama zija forex lithe. Mawu ake kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi, Lu Su, anati chaka chatsopano chikuyimira kuyamba tsamba latsopano la ubwenzi pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la China, ndipo iwo apitilira kuthandiza dziko la Malawi madera osiyanasiyana achitukuko. Nawo ochita malonda monga Jianming Jianping anati mdziko muno muli ufulu ndi chitetezo zomwe zimathandiza kuchita ntchito zosiyanasiyana za malonda momasuka. McDonald Chiwayula, MBC, Lilongwe. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane miti yake. Unduna oona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena wachenjeza nzika za dziko lino kuti zipewe maulendo opita ku mayiko achiluya pomwe kwabuka nkhondo. Boma lapempha alimi auchi kuti adzipereka uthenga okwanira okhudzana ndi malondawa kuti ulimiwu utukuke. Ndipo adindo a kampani za boma komanso zomwe si za boma awalimbikitsa kuti adzipereka mwayi kwa amayi omwe ali ndi kuthekera pa ntchito, ponena kuti amayiwa ndi ofunika pa chitukuko cha dziko lino. Takulandirani tipitirize ndi nkhani yokuti bwalo la milandu lomva madandaulo a ntchito la Industrial Relations Court IRC ku Blantyre lakana pempho la a Joe kuyenda ndi anthu ena 98 ogwira ku nyumba za boma
omwe amafuna kuti bwaloli libwezeretse chiletso chomwe chimaletsa gululi kupita ku maunduna a boma komanso nthambi zina za boma. Popereka chigamulo chake lolemba wapampando ogwirizira Atamanda Nyimba wakana pempholi pogamula kuti anthuwa ali ndi kuthekera kosokoneza chitetezo cha kunyumba za boma mwa zina. Loya wa gululi Luciano Miqueias watsimikiza izi ndi olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre. Ofesi ya mlangizi wa boma wa zamalamulo sinayankhulepo pa nkhaniyi padakali pano. Munali zipolowe mu mzinda wa Lilongwe makamaka malo ozungulira Shoprite mmawa uno pamene anthu oyitanira minibus amafuna kulanda malo amene amadziwika kuti mgodi zinatengera apolisi kukhazikitsa bata. MPC itathamangira kumaloko inapeza kuti minibus zonse zinali zitachokapo. Mmodzi mwa anyamata oyitanira minibus wa Sada Chitseko anauza MPC kuti anangodabwa kuona anzawo oyitanira minibus kuleba akubwera ndi zikwanje kuti adzalande malo awo. Iye analankhula ndi Patrick Dambola. Chinafuna chonoti awo wachoka kuleba mwametanira mabasi kubwera pano kuti adzalanda azinzawo amene amagwira ntchito pano. Sili kudziwa kazi kwachepera ndama mwa mapeza ndafuna kuonjezera ndaza kusakutitsidwa nzomwe ali nazo afuna kuonjezera afuna aphe miyo ya anthu onse wala apa anawo azikazawo fala akabwera mwina kuti fotokozera nota pazifupa izi funa timange chonche mwela akatofana mayo ndi amayamba kubwera nzikwanje ndi angobwera kuti alande malo basi. Ndipo mneneri wa polisi ya Lilongwe ya Hastings Chigalo wati apolisi akwanitsa kubwezeretsa bata ndipo padakali pano ayitanitsa mbali zonse zomenyanazi kuzokambirana. Ya ndi anthu oti amapangira limodzi business yawo ya minibus umakhala kupagira katundu anthu kuja ku Shoprite ndi anthu oti nthawi zonse amapezeka limodzi ndi pakuoneka kuti padali kusamvana pazifuwa zimene aine yake akuzowa okha zimene tuyembekeza kuti timva bwinobwino kuti zifuwa zake ndi zotani ndipo anthu atatidziwitsa kuti kuli kusamvana kotiloko poona kuti mtawuni munomo tsiku ngati la lero anthu amabwero zapanga ma business awo osiyanasiyana ndi dathamangira kumwasanga takwanitsa ndithu bweresa bata kumaloko ndipo takumana ndi mbali zonse kuti tikumane kunoko ku polisi kuti tikhale pasi kwaukulu kuti ife ngati apolisi timve kuti kwenikweni vuto lili patipa kuti mwina adzikhala kuti akulimbana motelo ndipo tikamva potelopo tikhala naso pansi onsewo tipeze njira imene yoti onse akhoza mapanga ma business awo mopanda vuto lilonse fwa munthu amabwera ntawuno kuti adzapange business ndi malamulo ndithu amalola koma ife ngati apolisi amene timasungitsa bata timaona kuti malamulo akusatidwa sitigwirizana kuti pamene anthu apanga ma business pakhala so zachipolowe zimene kwambiri ifeyo sigwirizana nazo ndi chifukwa chake dathamangira mwasanga ndipo panopo tili malo omwewo kuonetsa kuti bata likhazikike ndithu kuti anthu asakhale kuti akuopsezedwa kapena akuchita mantha kudusa malo amenewo fwa malo amenewo ndi maloti anthu amadusa kuti umayitika ma business ndi tili nacho chikhulupiriro kuti akabwera tikamva mbali zonse kuti vuto ndi chani tipeza sonjira imene ndithu itithandizire kuti anthu amenewo apitirira kupezeka pamalopo aliso mapanga zimene amapanga mopanda vuto lilonse ifwa timenera kupanga coexist ena timakhala ndi maganizo ena koma tikabwera ngati malo amenewo tikuyenera kuti tilolelane kuti aliyense imene obwera ntawuni munomo zikwanisidwe mosatira malamulo. Akuluakulu a nthambi ya boma yona za ulimi ndi malonda a fodya ya Tobacco Commission apempha alimi kuti adzikhala patsogolo pa ntchito yodzala mitengo mdziko muno. Mkulu wa TC Evans Chilumba wanena izi pomwe amatsogolera ntchito yodzala mitengo kwa namasoko boma la Phalombe. Tili ndi zambiri mu ripoti la Elin Chimoyo. Achilumba ati ntchito yosamala fodya asanapite kumsika imagwiritsa ntchito mitengo yambiri kotero ndikofunika kuti pazikhala kubwezeretsa. Ntchito indofunikira kwambiri chifukwa chonena kuti alimi athu afodya amagwiritsa ntchito mitengo kupanga mikangala ndi zina zonse akhala kugwiritsa ntchito
nthawi yayitali, but timaganiza kunena kuti pakali pano as an industry tikhale ndithu ndi mwayi onena kuti tiyathandizire kuzala mitengo imeneyi kuti ulimi wa fodya upitirire komanso chilengedwe tichibwezeretse. Ntchito imeneyi akuchita bwino oneneza kuti nthawi ya mbuyoyi inali yonena kuti stakeholder wina aliyense amapanga payekha, koma chaka chino talingalira onena kuti as an industry tibwere limodzi, makampani onse a fodya apanga zothekera kunena kuti tifike size metafika apo ayi. Ndipo bwana mkubwa wa boma la Phalombe Ayobu Makina Gama ati izi zithandizanso kuchepetsa mavuto ogwa mwadzidzidzi. Kuno ku Phalombe kumachitika ngozi zambiri zimene zimabwera chifukwa cha kusefukira kwa madzi. Kale zimene zikunalibe. Kwa masiku ano chifukwa kuti anthu ambiri tinadula mitengo zikupangisa kuti madzi azenda malo amene sananika kuyenda, ndipo zimenezi zikubweretsa mavuto kwa ife anthu aku Phalombe. Ndiye pamene a Tobacco Commission abwera pano kudzadzala mitengo, ine poyimirira anthu onse aku Phalombe kuno tikusangalala kwambiri. Mmodzi mwa alimi a fodya mdera la Mfumu Yayikulu na Masoko a Smart Bweranitsulo wati iwo ayesetsa kusamala chilengedwe. Tachilandira bwino ndipo tithokoza Tobacco Commission chifukwa cha mwambo umene wabwino, chifukwa muzi wa ulimi wa fodya umadalira mitengo. So pamene tikukhaba mitengo ndiye tikazala timakhala kuti tikubwezeresa mitengo imene takhabira ku ulimi umene. Ndiye tachilandira bwino ndipo tilosangalala kwambiri. Timayesesa kumano mwine timakumana ndi ma challenges monga ngati ziweto komanso ng'amba. Ndiye muzi wa mitengo chifukwa cha kusowa mwina madzi bwino kumdera lathu lino kuti tithirire timatha kufa mitengo ija, koma timayesesa. TC kuyembekezeka kudzala mitengo 42,000 chaka chino pamutu oti ulimi opitirira wa fodya kudalira mitengo ndi nkhalango. Elin Chimoyo, MBC, Phalombe. Bungwe lopereka madzi ku chigawo chakumpoto la Northern Region Water Board NRWB lati ndilodzipereka posamalira chilengedwe. Wapampando wa bungweli Mfumu Yayikulu Kyungu ndiye wanena izi ku Lunyangwa mu mzinda wa Mzuzu pamwambo obyala mitengo. Rudolfo Nyirenda ayendeza mbiri. Kuyambira mu chaka cha 1998 bungwe lopereka madzi ku chigawo chakumpoto la Northern Region Water Board NRWB lakhala likubyala mitengo kudera losungirako madzi la Lunyangwa mu mzinda wa Mzuzu ndi madera ena aku chigawochi. Chaka chino bungweli lachitanso chimodzimodzi pomwe tili ndi ndondomeko yobyala mitengo 600,000 pomwe 100,000 ibyalidwe ku Lunyangwa ndipo malo monga Kalenge kuchitipa Rumpi ndi Mzimba apindule yotsalayo. Poyankhula ku Mzuzu pamwambo obyala mitengo wapampando wa bungweli Mfumu Yayikulu Kyungu inati bungwe lawo ndilodzipereka kusamalira chilengedwe ndipo yapempha boma kuti liwunikirenso zilango kwa anthu ononga chilengedwe. Mitengo yambiri yadulidwa, so anthu anzathu achitetezo amayenda ndona kuti ngati apeze akudula mitengo mwachisawawa amangidwe. Nzoona kuti ena amachita kuti kandarama patumba kumazilima. Wapa mpando wa komiti ya malo osungirako madzi a Lunyangwa Alusayo Bumba anati komiti yawo yakonza ndondomeko zina zothandiza kusamalira mitengo yomwe abyalayi. Zofunika kwambiri kuti mitengo tikangodzala tisamalire. Chifukwa tikangodzala mitengo iyi imakhala kuti ndi yaying'ono yonena kuti payokha ilibe mphamvu zokwanira kuti ithe kumera payokha mpaka ikhale ndi pakhala mtengo waukulu. Ofalitsa nkhani ku nthambi yona za nkhalango a Kelvin Chisaka anati nthambi yawo iyamba kuchotsa mitengo yonse ya Burugama yomwe ili m'malo osungirako madzi a Lunyangwa kamba kuti imabweretsa mavuto ambiri pa nkhani yosunga madzi. Tetsa kuti mitengo imeneyi tichotsemo yonse mukachimenti imeneyi ya Lunyangwa kuti pamapeto pa zonse tikhale kuti tikwaniritsa chikhumbokhumbo chathu chofuna kuti mitengo imene izipezeka mdera limeneli ikhale mitengo yokhayo imene ingathandize kubwezeretsa kusunga madzi ochuluka amene athandizire kuti damu lathu la Lunyangwa limene likupereka madzi ku mzinda uno wa Mzuzu komanso madera ozungulira ikhalebe ili ndi madzi mpaka kalekale. Mitengo 3,000 ndi yomwe yabyalidwa pansi pamutu woti samalirani dera logwirirako ntchito, samalirani
tsogolo. Rudoviko Nyerenda, MBC Muzuzu. Adindo a kampani zaboma komanso zomwe sizaboma awalimbikitsa kuti adzipereka mwayi kwa amayi omwe ali ndi kuthekera pa ntchito, ponena kuti amayi aukadaulo wa ntchito ndofunika pa chitukuko cha dziko lino. Zambiri mulipoteri. Mwambo opereka mphoto kwa amayi omwe achita zolozeka m'magawo osiyanasiyana a ntchito zawo umachitika pofuna kulimbikitsa amayi kuti adzipita patsogolo pa ntchito yawo yotumikira pa chitukuko. Kwambiri magulu omwe amasankha amayiwa amaunikira momwe amayi m'maudindo komanso m'madera osiyanasiyana akugwirira ntchito yawo posatengera mavuto omwe amakumana nawo, ndipo pamwambowu amaperekanso ulemu kwa abambo omwe amathandizira ntchito yomenyera ufulu wa atsikana madera osiyanasiyana. Mwambo wa chaka chino omwe wachitikira m'boma la Mangochi unabweretsa pamodzi amayi ochokera ku kampani ndinso mabungwe osiyanasiyana mdziko muno komanso maiko a South Africa ndi Kenya, komwe mwazina amagawana upangiri wa momwe angapititsire patsogolo ntchito za chitukuko. Polankhula pa mwambowu, yemwe anali mlendo olemekezeka Profesa Dorothy Nampota wati kuthandiza amayi omwe ali ndi kuthekera pa ntchito ndikofunika pa chitukuko cha dziko. Atsindika kwa amayi amenewa akuchita zinthu zabwino kwambiri mudziko muno, ndipo nali osangalala ineyo ngati mlendo olemekezeka pa mwambo umenewu, komanso natsimikizira kuti pamene alipo akugwire ntchito bwino kuti anthu ena aonerekonso chitsanzo. Akaona kuti iwo akugwira ntchito bwino, anthu ena azikhulupirira kuti azimayi amatha kugwira ntchito bwino. Komanso ndinatsimikizira kuti afike pamene afika apa ndokuti anapita ku sukulu. Ndeti yesese kuti tithandizire ana achitsikana kuti talimbikitse maphunziro awo kuti nawonso adzafike pamene iwo afika amene amalandira maodera. Pamwambowu, bungwe la Pan African Learning and Growth Network lapereka mphoto kwa amayi opyola 10 omwe asankhidwa ndi magulu osiyanasiyana kuti achita zolozeka, ndipo mmodzi mwa amayiwa ndi Dr. Judith Mkwaira omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zaumoyo. Iwo akuti ndi mmodzi mwa amayi omwe agwira ntchito yabwino pa nkhani yolimbikitsa zaumoyo, ndipo asankhidwa kudzera ku bungwe la Women Doctors Association of Malawi. Ndi chinthu chosangalatsa kwambiri pozindikira kuti mphaso imene amene andisankha ndi azimayi anzanga amene ali mu field ya medicine, pamene anaona zimene ndagwira amene gwira ntchito mu zaka 17 zimene ndakhala ndikugwira ntchito, anachiona chopambana kwambiri kuti mu 2026 andisankhe kuti ndikhale mzimayi opambana mu field ya medicine kulandira nawo mphoto imeneyi. Polankhula pa mapeto a mwambowu, mkulu wa bungwe la Pan African Learning and Growth Network Leonard Kazembe ati ndiokondwa kuti anthu akuzindikira kuthekera komwe amayi osiyanasiyana ali nako pa ntchito yopititsa patsogolo chitukuko. So part of KFS ndimatha kusankha anthu koma amachokera kuti ndi ma recommendations either from the international organizations like UN Women, UNDP or the UN itself, ena amakhala kuti akuchokera ngati kuma associations ngati IPMM, ICAM, Maujen, ngati MIPS, you see Women's Doctors Association, anthu onsewa amataka khala kuti awunika avoterana kuti I think uyuyu ndi amene akuyenera kukhala yani a woman of substance, komanso kapena male champion amene akuchita advocate for women empowerment, girls education. Pamwambowu panalinso zochitika zosiyanasiyana pofuna kugawana ukadaulo omwe amayiwa ali nawo. Owen Mavula, MBC Mangochi.